Nu le pa, u le naute, tuni-in ah Good Morning Zomi channel panin ah kuamah pung no se tung hi. America gam laizang panin ah Zogam a om Zomi u le nau, Kawlgam a om Zomi u le nau le leitung a om Zomi u le nau kuamah khempeuh nipi khuavang ni zingsangin ah a thakin hong no se tung hi. Topa in a thupha hong pia ciat ta hen. Tukal buppi na nasep nading le na ban khempeuh ah Topa in nopna hong piaksak ta hen, cih tua thungetna, thupha piakna masa in zang nuam ing hi. Tu zingsangin ah eite kiangah zin mangpi ding pen i siapa, Sia Suanpi, Sia Suanpi pen amah Nashville, Tennessee a om hi in ah, tu laitakin ah amah a innkuan uh Nashville, Tennessee a om hi. Tua ahih manin ah tuni a amah tawh kihokhawm thei ding i hih man nuam ing in ah, Sia Suanpi dam ciat hiam aw? Dam ing ei. Amen, amen. Sia Suanpi, nang le na innkuan Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni-in ah Sia Suanpi, nang na omna ahi zong, na nasep ahi zongin tawmkhat hong kigen masa dih o. Tua khit ciangin i mabante damdam in paito ni ei. Ai vel. Lungdam ei le Sia Khaipi, Good Morning Zomi a inntek tanute, Sia Khaipi a kipan Sia Sangbawite, a beisa na nasepnate uh zong nakpi takin ah thupi sa in ah lungdam hang. I minam le Pasian adingin na mapannate uh mawksuak lo ding hi cih a masa in hong gen nuam ing. Kei ka min pen, ka minpi Tual Khan Suan hi in ah, ka pianna khua Kham khua pen Tongcin hi a, i theih dingin ah Tonzang gam huam ne India tawh gamgi zul a khua khat hi cih tua hong gen nuam ing in. Tua ciangin ah, Tongcin panin ah i gam le minam ading ahi zongin mate, i Kawlgam galkap ki-ukna hang tawh pai in ah, a beisa a 1997 kum pawl in ah, Kawlgam ah ABSDF ci in ah, All Burma Student Democratic Front ci in ah, tuate tawh na semkhawm, kilenkhawm in ah, Kawlgam a di semkhawm in ah, tua khit tak ciang 2005 kum in ah US tengin tua tengah Tennessee, Nashville, Tennessee khua tuni ciang dong innkuan tawh omkhawm hi ung cih leh, tua khit tak ciangin ah US ka tun khit tak ciangin ah i minam le gam ading ka sep theih nadingin ah ci in ah, pau le ham ahi zongin ah, pilna siamna ka zon beh theih nading ci in ah zon beh in ah, 2015 kum in ah tengah Middle Tennessee State University panin ah political science tawh sang a zo khat hi ing cih tua gen nuam ing. Tua ciangin ah tu laitakin ka sepna ahih leh, nuntak nadingin bel a tuamtuam ci ni in ah, i minam ading le i minam kipawlna ah tu laitakin ah Zomi Innkuan USA adingin ah Executive Director panmun 2019 pan 2020 kikal a sep, ka sep laitak hi cih tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei Sia Suanpi, na sangzawhnate zong hi teng panin ah lungdam hong ko ung ei, thupi mahmah ei. Tua ciangin ah, khantoh nading, gam na itnate le minam na itnate ading zong lungdam mahmah hang. Tuni pen taktakin ah, nidang bang hi leh Sia Sangbawi zong om thei in, tu laitak ama vai tuam tawh le connection hangin ah mangkial thei lo suak hi ci. Tua zong mipite hong gen nuam ing. Tua in ah tuni in ah Sia Suanpi tawh i kikup nop a thupi pen tu laitak i theihsa mah bangin ah US gam sung kiteelna ahi zongin, Kawlgam sung kiteelna ahi zongin ah, tuate tawh kisai in ah, Sia Suanpi pen amah political science tawh a na zo mipil khat, tua lam deuh a siam mipil khat i neih manin ah ama muhna, ama theihnate man gen ding hi. Tua ahih manin ah a masa pen in ah US gam kiteelna thu tawh kisai Sia Suanpi tu laitak a omzia koi bang hi a, mailamte koi bang an piang thei ding a, cihte a kipan pawlkhat hong gen to lecin lunggulh hang ei. Ai ve, lungdam huai ei, tu kum 2020 US gam presidential election bel a beisa hun sangin ah hih i COVID natna hangin ah i deih dan bang lo in mah tawh a beisa sangin ah a lam tuam zaw deuh in kiteelna kinei in ah, vote khiakna, vote piakna pen a mi pai ngiat a, a khia pawl a om bangin ah a mi a pai loh hangin ah lai tawh, lai ip tawh khiat theih ding cih kipawlna, makaite, gam makaite hong thukim tak uh teh tua tungtawnin kiteelna kinei. Lam khat panin na ci lehang lampi nih tawh ci ni. Tua kiteelna a kineihna tungtawnin tu laitakin ah a result pen kipsakna theihna lian om lo hi cih om nai lo tuni ciang dong mate. Bang hang hiam cih leh a mi papai a kikhia ahi lo lai tawh kikhak pawlkhatte hangin ah tuate pen vote simna ah thuman lohna om kha ding hi ci-in ah tu laitak a President a sem, Zuma a tu President Donald Trump in amau campaign manager lamten, campaign thunei lamten upmawhna nei in ah a vote pen sim kik theih nadingin ci-in ah court ah a kihek mate, court ah hek ahih manin ah tua hang teng tawh pawlkhat a result a kingak lai om ahih manin ah kipsakna tua in ngah hi ci-a kikipsakna om lian nai lo officially. Ahi zongin ah a kidempih Joe Biden in bel media te tungtawn le online pana i theihna tungtawn in ah a ngah ding zah electoral vote a ngah ding zah 270 val a ngah hangin ah amah a kiteel hi ci-in ah amah le amah bel maw kikipsak ci ni. Ahi zongin ah tua pen a koi pan a lak hiam cih leh media te tungtawn pan khawng le thu tuamtuam a om a kimuhna tungtawn pana zong a cing takpi dan a kituan man a amah zong president elect kici hi cih tua khat hong gen nuam ing in ah. Hih tawh kisai in ah US election pen tukum a beisa hun sangin ah i buai zawkna pen tua teng hang hi cih tua in ah kei ngaihsutna a masa in mate. Le a thu dinmun tu laitak a a omna dinmun pen tua hangin ah kikipsak thei nai lo hi cih tua dinmun hi in ah. Tua tawh kisai in ah i theih dingin ah electoral vote pen pine khat tak ciangin ah amau i senator le House of Representative tawh kisai ah a neih zahzah uh a nei hi in ah. Tua ciangin ah District of Columbia ci-in ah Washington DC in ah thum neih beh in tua pen 538 a vek ah kigawm electoral vote om in tua lak panin ah 270 leng, 270 a ngahten president a cing hi ci-in ah. Tua teng ah popular vote cih khat om lai in ah mipi vote limlim mataw, mipi vote limlim pen pine khempeuh ah mipi khiat khempeuh ahi zongin ah pine khat le pine khat pen a mipi om zah kibang loin tua pine huam ciangah limit kikantat in ah tua a pine huam sungah mipi a tam zawzaw, bang ci dia, winner take all system ci dia, a tam zawzaw a ngahte in ah tua electoral vote pen tua a zo lamlam ah a pai hi cih tua khat zong US te i political system maw, tua khat hong behlap pak nuam ing in ah. Tua ciangin ah tuni ciang dong Joe Biden i a ngah dan khat in ci lehang electoral vote pen 290 ngah lehang media te genna tungtawnin 20 val suak ve, a ngah ding zah sangin ah 20 val. Ahi zongin ah a kisim khin nai lo Georgia le North Carolina tuate zong, tuate gel om lai hi. Tua ciangin ah Donald Trump in 214 ciang ngah in ah a kisim khin nai lo. Tua cih mah bangin ah Georgia le North Carolina ah a ngah tua dan hi leh tuate gel a ngah hangin ah Donald Trump a cing nawn lo hi dinmun a om dinmun lian maw tu laitak. A beisa a gentehna in ah Nevada te Michigan te a kisim kik kei ngal leh a omsa a om laitak Georgia le North Carolina Donald Trump in a ngah hang a president a cing zo nawn lo ding dan in ah a om a dinmun hi cih tua in tua khat. Tua lo dang, a dang gentehna in ah a zenzen in ah hih tawh kizom in ah Sia Khai Pin a den ciangin ah zong a kisap le zong dot beh to dingin ah ken hong gen to samsam leng mataw. Hai mai. In ah a zenzen in ah Donald Trump in hong lel dingin Joe Biden in president hong sem hi leh US gam pen koi lam kihei ding hiam cih pen i lungsim ah om mahmah ding. Lam khat pan ci lehang thu um mi Christian mi i hihna tungtawn in ah Israel, bang ci dia, US gam pen mawhna tawh ahih kei leh siatna lam a nawk ta hi cih danin a mu zong om ding. Ahi zongin a pawlkhat a ding leuleu ah Joe Biden in hong ngah leh ei a dingin hoih zaw ding a ci zong om ding. In tuate pen i mot gen hi lo zaw in a thu, a issue mate, a thu bulphuh in gen hi lehang. a diakdiak in ah a thu President Donald Trump le Joe Biden i dinmun tua thute tungtawn tawm khat hong gen leng. Khatna, World Health Organization tawh kisai in ah President Donald Trump in pen tua panin ah tawp ding cih nungkum June kha, tukum June kha in ah a gen khin. A zenzen in ah Joe Biden in kang President ka ngah leh WHO panin ah tawp nawn lo ding, zom kik ding hi ci ci. Tua ciangin ah Joe Biden in ah President ka ngah leh minimum wages ci in ah a niam pen nasep thaman nai khat ciangin ah dollar 15 hi ding hi ci. Tua tawh kisai in ah President Donald Trump in pen ama i position pen unclear ci in ah kician mel lo hi ci. Tua ciangin ah tariff ci in ah Sen gam pan a van a khawn lakte tawh kisai in ah a beisa in ah Donald Trump, President Donald Trump in ah Sen gam pan a van a kipuak lut ahih nak leh tariff a khawn ci ni, ei pau, Kawlgam pau in ah tua pen tampipi la. A zenzen Joe Biden in ka ngah leh Sen gam pan in ah tariff lak pen ka en kik ding hi, ka lakhia ding hel ci lian kei, ka en kik ding hi ci maw. In tua ciangin ah lam khat panin ci lehang hih tengah i et ding a Sente tawh ki-uitui kik ding bel Joe Biden i utna hong suak ding. Tua ciangin ah corporate tax ci in ah tax tawh kisai in ah a beisa in zong Good Morning Zomi in ah kitelna mai in ah zong kigen khin in cin. Ahi zongin ah hih tengah ka behlap nop ah Joe Biden in ah tax ka khan ding, khan ding a cih pen personal income tax tungtawn hi lo in ah corporate tax ci. Corporate tax a cih ciangin ah company golpipite maw, company golpipite gentehna in ah Apple khawng, Google te cihte pawl dan ah incorporation tawh a omte, tuate income tungtawn in ah gentehna in 30% bang la ning a ci hi in ah personal mimal i income te hi lo, tungtawn ah hi lo hi in ah tua khat i telkhialh loh ding cih tua khat hong behlap hong gen nuam ing. Tua ciangin ah a thupi veve khat ah mizawng, midaipamte zongin, mihaute mahmah zong i kisap healthcare tawh kisai in ah Donald Trump in ngah leh, ngah suak leh pen Obamacare pen phiat theih nadingin ah repeal lai ding, ngen kik lai ding hi ci in ah phiat sawm, a phiat zawh theih nading in ah Joe Biden in ah ka sep suak, ka ngah leh, a ngah leh, hih healthcare, Obamacare a kici pen, Affordable Care zong kici maw, in tua pen zom suak ding hi ci. Tua ciangin ah tual, death penalty ci in ah, taya zung panin ah mimawh mikhialte pen sihdan piakna pen Joe Biden in ken tua mihing khat pen bangzah bangzah in a khial zongin ah sihdan piak huai lo hi ci. President Trump in bel a khelhna tungtawn in ah thong sungah kikoih dingin ah a khelhna tungtawn sihdan piak huai hi ci. In tua ciangin ah khat leuleu ah tun a beisa hun ah US te i congressional term limit ci in ah congressman te, senator te i term pen, a hun khen pen, a sep hun pen, a term nei lo e. A kideih lai teng, a ngah lai teng, semsem uh in tun Mitch McConnell te pawl bang teng mahmah ta ci ni. Ahi hangin a kideih lai ciang a semsem. In a zenzen in ah President Donald Trump in ah ngah lai hi leng hih congressman ding a te khempeuh i term pen, gentehna in ah mi khat in ah term nih maw term thum kanval sep theih loh ding ci in ah ka khensat ding hi. Tua ka gel ding hi ci Donald Biden in bel a beisa tua dan mah a zop suak ding hoih sa. Tua ciangin ah leitung international bangci dia naingan cia gamdang tawh kizopna lamah NATO ci in ah North Atlantic Treaty Organization ci in ah, Europe gam tawh kipawlna hi galvai ah tua tengah pen President Donald Trump in a hong kah takteh tua teng panin ah kitawp. Joe Biden in ken ka ngah leh tuate tawh ta ka semkhawm kik ding hi ci mate. Tua ciangin ah ei Khristian te a dingin a thupi mahmah khat Jerusalem pen Joe Biden in, Jerusalem khuapi pen, US te embassy pen Jerusalem khuapi a tuah pen kilawm kei ve aw, kituak kei ve aw ci. Ahi zongin a president ka sep leh tua thukhensatna omsa pen ka sut kik kei ding hi ci sam maw. In, President Trump in bel a support ngiat hoih a sa ngiat ci ni. In tua ciangin ah leitung khuahun tawh kisai ah a kikhelna climate change ci in ah tua tawh kisai in ah President Donald Trump in ah President a sep sung in ah Paris Agreement ci in ah climate change tawh kisai in ah leitung bup kipawlna tua pen US te tua pan in ah kitawp hi. A zenzen in ah Biden in ken ka ngah leh tua teng ah kihel kik ning, US gam pen tua teng ah kihel kik ding hi ci in ah gen mate. In tua ciang in ah a thupi mahmah ei Christian te a ding in leh mi khempeuh a thupi a ding in ah a thupi mahmah issue a thupi mahmah khat pen abortion ci in ah nau mi suksiatna, nau suksiatna mataw. Tua tawh kisai in ah Joe Biden pen ken pen kei personal in ah support lo hi. Ahi zong in ah kei biakna pen midangte i tungtawn in ah ka impose, ka bangci dia ka thunlut ut kei ci maw. Tua tawh kisai in ah zong gentehna in ah a zenzen in a mite i khensat ding hi. Ken ka deih loh hang mite khempeuh pen ken deih ken va ci thei lo hing a ci. Kei biakna tawh kisai in ah ken deih keng. Tua ciang in ah hih Joe Biden i genna naupang tawh kisai, naupang siatsakna tawh kisai in a kisapna zui in ah federal sum zong zat dingin ka thukim hi ci. Lam khat pan ci le hang bel ama i mimal in ah ka mimal in support keng a cih sam hang in ah ama gentehna mi tawh kisai a a sep a bawlte i lam khat pan in ah huh ahih man in ah law angle pan in ah upadi sudong pan in ah en hi le hang amah zong ciaya pa hong leh suak kik mate. Support lo a cih hang in ah a support a huh hong suak kik veve. Trump in pen bangci hiam cih leh amah kei pen pro-life hing in deih vet keng a ci vilvel mate. Ahi hang in ah hih teng ah pen a nih uh a kithutuahna khat om. Bang hiam cih leh nau suksiat pen khatna madeng muh ci ni ei, Kawlgam ah theih ding in rape maw. Numei pawngsualna hang a ama utna kihel lo a ci ni. Tua hang a nau ngah ahih leh tua pen a ut leh lakhia thei ding hi ci-in tua pen President Donald Trump in zong thukim ci ni. Biden in zong hoih thukim. Tua ciang in ah incest ci, INCEST ci in ah tua pen gentehna in ah bangci dia mi tanau kinai nau ngah, tanau kinai luate in nau ngahna gentehna in ah nu le pa ahih kei leh a tanute khawng tawh, a pate a tanute khawng tawh nau, a tanute khawng sual ci a zong in ah a sanggamnu a sanggampate khawng sual kha tua dan a omte zong a kisapna zui in nau lakkhiat ding ci in ah tuate gel ah bel a nih uh a kithutuak uh ci ni mate. Tua ciang in ah hih tawh kisai tua banah US a a kithupisak mahmah khat gun, thau neih theihna mate, thau neih theihna ci in ah Joe Biden in president ka sep leh thau lei ding khempeuh pen a background check kisam hamtang ding hi ci in ah ka bawl ding hi ci mate. Tua ciang in ah President Donald Trump in bel background check kul lo, a kisap leh zong sang ah zong sang siate nangawn in thau tawi theih ding a bawl huai hi ci lai bilbel mate. En tua khat. Tua ciang in ah a thupi banah immigration tawh kisai. Immigration issue ah President Donald Trump in bel US gam sungah tayawal lo, tayawal lo, Kawl pau in ah, Kawl pau kawm hi le hang thuman lo tawh a hong lut mi khat peuhpeuh pen kimawk koih lo ding, ei pau in ci le kimawk koih lo ding hi, zero tolerance policy ci in mate, kimawk koih lo ding hi a ci lian hi. Tua hang in ah zong a kiman kha ICE ci in ah immigration police te maw, ICE te, tuate in ah a kisapna zui in ah lut in ah mi check in kiman in kipuak kik. Tua bang in ah President Donald Trump in zong a sem zong tampi tak lawhcing. Ahi zong in ah Biden in pen ken president ka ngah leh family reunion ci in ah innkuan kikhen mite zong reunion theihna dingin bawl ding. Tua ciang in ah undocumented immigrant ci in ah lai nei lo, lai bangmah a nei lo immigrant, pemtate pen citizen a ngah theihna ding un ah a lampi ka gelsak ding hi ci. Hih teng ah a focus, a gen thu pen mi khempeuh hi lo in ah agriculture worker te hi zaw deuh maw. Lo a nasem mite, lai nei lo a lo a nasem mite hi zaw deuh cih tua khat. Tua ciangin ah a tomin gen le hang, ei mite i tawh kisai a, ei te Kawlgam tawh kisai zong tampi tak i issue veve. I nu le nu, pa le pa vai, ahih kei leh LGBTQ vai. Tua tawh kisai in bel opposite a kilehbulh lianlian. Joe Biden in bel hih pen amau i thu, ahih kei leh amau a om takpi ahih ciangin ah amau hihna pen ken recognize ing. Cihnopna thukimpih lel ing a ci maw. Tua ciangin ah President in bel thukimpih lo, deih lo. Tua bang te en a om ahih hang, a piang takpi ahih hang tua pen legalize thu, legalize le hang mate. Le hang hih pen a thapia tawh kibang hi ci-in ah tua tegel a bel amau a kilehbulh lianlian hi cih tua teng le, zenzen in hih tungtawnin en le hang. A zenzen in ah Joe Biden in pen President a hong sem hi leh ama i gentehna in ah a naingan chai policy, ci dia a foreign policy di zong leitung ah gen nei thute tawh kizop ding gel kik. Tua ciangin ah Sente tawh sipuai business sep khop kik di zong lunggulh kik ahih manin ah a foreign policy ding zong a limin kimu thei maw. Tua ciangin ah a immigration policy ding zong en le hang dedak a genna tungtawnin ah a limin kimu thei pah. Tua ciangin ah LGBT tawh kisai, same sex marriage tawh kisai zong ama i policy ding zong a limin kimu thei pah hi cih. Tua amau ngaihsut dan tungtawnin amau i thugenna tungtawnin ah kumpi kua in hong sem hi leh bangci lam kawk ding hiam cih mate. Tua teng kei muh dan le tu laitaka i president te i dinmun cih tua khat ken hong gen nuam ing ei Sia Khai. Lungdam ei, tua dinmun vai tawh kisai nong gen ciangin ah thupi sa mahmah ing ei. Tua hi leh, Sia Suanpi, tu laitaka i buaina tawh kisai in ah i zakte, en bel kamdawnna zong i zak, tua ciang news zong pawlkhat i zakna tungtawnin ah tua kiteelna pen a result kigen khia thei nai lo pen, a hang pen me fraud mate, tua bang ei a vote tawh kisai in ah khemna, zuauna cih khat om hi cih thu om ahih ciang tua pen koi bang dan a le tu laitak bang pyine teng a mah tua pen evidence om takpi mah maw, ahih kei koi bang dan hi a cih tawm khat hong gen dih ve leh. Hih American tangthu ah bel lam khat pan ci le hang voter fraud ci-in ah me khemna, ahih kei leh vote khemna tawh kisai a beisa hun lamah zong kigen thei zel. In ahi zongin ah tua zah liang a, a sia hi sam lo ci ni. In a tehkak gambup level ah a et ciang uh a pen, American te i kiteelna tungtawnin ah voter fraud ci-in ah tua tawh kisai in ah a siat lua bangzah bang ci ni a, mun dang dan a, ahih kei leh hih developing country te dan a vote khawng kepcia ci ni maw. In vote simna khawng a thau khawng tawh va lut in ah tua dan, tua dan a hih cih bang liang a, a sia liang hi sam lo in a tangthu a bel, a beisa hun a khawng a zong a om ngei dan in a kigen om thei om in. Ahi zongin a tu tung tak cia, a nung kum in, nung 2016 kum in zong, a lel pen in zong tua dan mah in gen maw. In a tangthu a en le hang bel, lam khat pan ci le hang, a lel ten a paulap kizong zaw deuh pian dan hi le kilawm in kei bangin mu ing. A zo lam ten bel, a zo ut mah a kidem ih ciangin ah, hong zo cia hong kici leh tua pen kilet khan baih maw. In ahi zongin ah, a lel lamte bel kilungkim uh pha lo pah ahi manin ah, a hang ding kizong ut thei zel. A beisa in zong Hillary Clinton in zong tua bangin ah voter fraud ci om hi ci-in ah, aman zong lawsuit ci-in ah zum khawng tun. Ahi hangin ah, bangmah zong a kilamdan luatna a om zo hi lo. In cihnopna tu laitakin zong President Trump campaign ten zong voter fraud ci-in ah a om ha, om lawsuit zong bawl. In a diakin ah Arizona tawh, Pennsylvania tawh, Michigan tawh, Nevada tawh, Georgia bang. Tua teng pen kisukim, ahih kei leh a cil lam teng Trump hatna ahih manin ah, a hong Biden in le hong leh zawh kik takteh lamdang kisa zong hi maw. In ahi thei ding khat thu ah US te i political culture a en le hang, hih Republican a vote te in ah vote, bangci dia, me zung ah ahih kei leh vote khiatna ah a mimal a va pai ngiat a pen vote khia zaw deuh. Democrat lamte in ah bel vote khiat ding lam tua dan a hahbawl valval khol lo zaw maw. In lai tawh ahih takteh tua dan in ah lai mi khempeuh in zong hong khia zong hi kha in um in, a Democrat lamte in zong tua khat bel a om thei dingin um in ah, ahi zongin ah hih a lawsuit uh pen kei mimal personal opinion lian ah President Trump ten a khek uh hangin ah a result pen kilamdang zo in um khol keng. Bang hang hiam cih leh lawsuit i cih tak ciangin ah teialu le teiakhan, a thudeih le a defendant a om hi in ah, amah a hek lamten amau i evidence teng tawh a gen uh hang, a defendant lam, a kidal lamten zong amau evidence mah na nei in maw. In Supreme Court ahi zong court khat peuhpeuh tuate gel a kisu ding ahih ciangin ah amau lam tengin zong pan na, bangci dia, pan na tuak na nei ding ahih takteh, a hek lamte i deihna lian bang a pen judgment ahih kei leh thukhensanna kipia thei dingin ah kei bangin mimal in ah um lian keng. Bang hang hiam cih leh a kigen thu ah bangci dia, substantial evidence a om kei leh ci-in ah, a lian mahmah ci dia, a lak theih ding hi lian hi ci dan ah a kilamdang zo ding evidence a om lian kei leh pen hih judgment, bangci dia, lawsuit lian pen a hamsa veve dingin kei bangin kei mimal muhna in a om cih tua khat hi ei le Sia Khai. Tua hi leh tua a kigen ngeingai ah misisate i vote nangawn zong kikhia cih khat kamdawn dan i zak pen man thei ding na om hia, ahih kei leh tua bang dan a evidence mah a om thei dan mah hia le? Kei bangin media bel bangci dia hat peuhmah in mah tawh in misisa te i vote kikhia cih pen a media tungtawn mah i muh hi in zong en zong la a detail in ah va sui zo khang in. Ahi zongin ah lam khat panin ah amau i pine tawh kisai ding gentehna in ah khat voter requirement kisam, a requirement a om pen kibang lo. Gentehna in ah Tennessee bang ahih leh voter registration kisamsak in ah voter ID card kisamsak ci ni. ID card i neih kei leh hih citizen i hih hang vote ding a i register, registration i bawl kei leh tua pen kivote thei lo. Oklahoma zong tua dan mah hi ve, kivote thei lo. State pawlkhat ah zong tua dan ahih kei leh bel gentehna in ah tua dan a om kha thei phial kha in cin. Ahi zongin ah tua dingin ah hih Election Commission te pen amau zong kumpi ahih manin mah tawh a fair taka a sem dinga a kiging ahih manin ah tua zah liangin ah nian Kawlpau kawm le hang nian sam dingin ah kei bangin um keng. Bang hang hiam cih leh hih tengah misi a om takteh i theihsa dingah khat a sih takteh pen death certificate ci-in ah i county ah ahih kei leh i tenna mun ah, i state ah ahih kei leh ei tenna county ah pen misi buk ten registration, ahih kei leh certificate, death certificate a hong pia ciatciat uh hi. Tua tawh gentehna in Election Commission ten amau a sep khop a leh hih pen tua ni tua kha a si, tua ni tua kha a bang khat cih dan in ah om thei dingin kei bangin mu ing. Ahi hangin ah amau i data thu le la a ki share, a share dan uh bel thei khang maw. Gentehna in ah hih ei county khat a mimal i data le om teng khempeuh pen Election Commission ten ah bang ciang access nei hiam? Tua tungah kinga dingin kei bangin ngaihsun ing. A zenzen in ah tua access a full a a ngah uh leh bel Election Commission ten tua pen examine thei ding, sittel thei mahmah dingin, a tua access a neih kei uh leh pen bel a zenzen in a misisa in a khiat phial leh zong tua local a om, gentehna ko Tennessee bang ahih leh Tennessee a om county te i mawhpuak hi zaw ding hi ci-in ah kei bangin kei ngaihsutna, kei muhdan hi cih tua khat hi ei leh. Tua hi leh tuate banah Pawlkhatte bang ei a, mi khat in a val khawng a khia thei dia, a val khawng khia cih khawng, kamdawn khawng kiza e maw, tua bang dan in a om thei mah dia. Kigen mah ei maw. En ei mi, ei pau hi le lai teh. Ahi a thu a kigen sawn le zong phamawh kei in a. Ei mi sungah zong vote nih le, hua lamah zong register bawl ing, hia lamah zong register bawl ing, vote nih a khia thei hing cih khawng a gen om. In a gen uh ahih teh bel lah, amau a khia dan ahih uh le zong lah, ahi hi in cin mah tawh. Ahi zongin ah, lam khat pan ci lehang, gentehna in ah, tua pen state khat le state khat information, dena ka cih mah hong thupi ding, state khat le state khat information sharing gentehna in ah, no, Oklahoma state panin ah Tennessee a hong pem khat, a hong lal khat in ah, ama i identification card, ID card, ahih kei leh a driver license pen a khek tak ciangin ah, tua ID card, Oklahoma ID card pen a sihsak uh leh, a sihsak uh kul dingin tua ahih ciangin a gentehna, Department of Transportation ci dih a, hih ID tawh kisai a, Kawlgam hi leh, la-wa-ka-te sunga a kisep, a kizopna uh, pine khat le pine khat a kizopna uh pen report a kipiakna uh ah a hoih nak leh bel mi khat in ID nih a man sinsen ID nih neih theih nang om lo tawh kibang maw. Ahi zongin ah tua a kizop kei uh leh pine khat le pine khat thu kizakna a om kei leh bel ID ken Tennessee panin ah ID khat nei dingin kei Tennessee ID pen susia lo a kizang thei lai veve a, state dangah zong ID khat a bawl thei ding dinmun hong suak ding. Tua pen, kumpite i nasep dan tawh kisai inteh. Tua hi leh, a thu in ah mi kheltat nuam khat in zong bel tua bang dan sem thei veve ding dan ahi ve thu in maw. A state ten a bang khat state, a stick kei leh bel a sem thei ding dan hi. Sem thei veve ding, om ding ci ni mate. Tua leh, bang a, gam mi lo gente nesat lam khawng, border lam khawng a ten zong, amau pai in zong amau mawk khiat thei dia. Gentehna na Mexico le bang a, i Texas border khawng ci khawng ven maw. Tua bang dan khawng e leh om thei dia. Kei bangin, kei mimal ngaihsutna lianah US system danin bel om thei in um keng. Bang hang hiam cih leh dena ka cih dan in ah citizen khat in vote mawk khiat thei lo. Ahi hanga khiat theih nading right nei maw. A panna nei. Ahi hanga a process a zuih leh bek khia thei. A process i cih pen huat voter registration bawl kul. Mat pen, vote khiat nadinga lai bawl kul. Citizen hi tang cia, right nei ing cia, ut dana va khiat hi ziau sam lo. Amau, loh thung loh ni ci ni Kawlpau in ah, tua khat i zuih kul. In tua i takte, gentehna na nesat a te khawng in ah, amau, a voter registration nei lopi in ah, ahih kei leh bang khat nei lopi in bel, kei bangin a khia thei dingin ah US ah um khol keng. Bang hang hiam cih leh, Kawlgam nangawn ah bel, Kawlgam ah bel zong, a mi thei pipi ah a kikhiasak ahi kei bua leh Kawlgam nangawn ah zong, mi khat in vote khat pen bek mah a kikhia danin kei bangin mu ing. Tua hi leh khat kong don a tun absentee ballot in ah la lai. Cute na cu bang a kikhia hi vet maw. Tuate khawng pen kei muhna pawlkhat ten pai in ah a pual ah a lai va puak in ah. Tua khit a hun cia amau mahmah in zong khia hi leh. Tua kikal hun sung, tavuan nei ten a en man ding uh hia. Tua lam, hi dan amau dena ka cih dan a information tawh kisai gentehna na, hi amau i vote khiat theih nading US te system dan khat ah. Gen i county lai, county lai a om in. Tua ei pen tu kum a county khat ah om in. Mai kum cia i tenna i inn khek in county khat ah i om leh. Tua i voter khiat nading, i voter registration pen update kul e. In tua ei omna lui county ah va kikhia thei nawn lo ci mai ni maw. Ei tawh kinai huai, ei din let's say i omna mun ah bek a kikhia thei. Gentehna na absentee ballot ci dena, hia, cuten mete bang zong. Tua dan a amau i ge a om thei, bang ci dia, amau i registration na ah pen a va khiat kik uh leh bel. Tua bel, a lamdang a va khiat kik thei uh leh bel, a lamdang mahmah ding bang hang hiam cih leh, a diakin a gamdang tung ahih kei leh galkapte pawl khawng mate. En, dante a dih dan a kibawl hi in, tua sungah a ciah kik uh, a va khiat kik thei uh leh bel om thei ding, a lamdang mahmah dingin zong kei bangin bel a hamsa mahmah dingin mu ing. Aw, tua leh a dang khat ah en to lai leng. Tua leh tua buaina ci mai ni, thukhenna khawng hong pai ta i ciang a, tua dungzui in ah thu hong kipai toto leh bang tan bang sawt ding a, a result ci ciang kithei ding a lei pen. A thu a bel, hiah tua, hi tu, bang ci ding a, February, sorry, December kha ni 20 ma in bel a thu khat peuhpeuh hong kitel ding, bang hang hiam cih leh December kha tua kim a pen hi Electoral College pen tua ten a vote a khiat ding hi ta i ciam maw. In tua ma a sawt lo in, tua ma teitei in bel hi thu pen Supreme Court in a khensat kul in kei bangin mu ing. Aw, tua khit ciang bek in ah i kumpi ding tua hi cih pen, bang hiam, legally i ci dia. Ai, takin ah hong kici ngia pan ve maw. Tua hi leh, tu tadih bel ai leh a thu bek hi ding in a, yang tayawan cih om nai lo cih nai ve maw te. Tua media le thu kizaknate i gen hi in, a hang in ah Kawlgam dan hi leh Election Commission te tungtawn pan in ah tua in zo ei, ai kei leh lam khat pan ci lehang electoral ten, electoral ten ci ni, tua ten a vote uh case kha pe nai lo suak ve maw. Lungdam ei leh, tua hi leh. A zenzen in ah Trump in hong ngah kik ding bang hi zenzen leh, tua tawh kizom thakhat cun bang bang piang thei no mah leh. Hi bang ci dih a, hong ngah kik bang hi leh bel, ai kei leh US bel lam khat panin ah hi tua ka gen ma in ah US lian bang bel the rule of law ci in ah thukhun thuneihna thupi sak mahmah uh maw. Tua a zenzen in ah Supreme Court ahi zongin ah court te in ah hih pen tua dan tua dan hi ci in ah denai ci dan in ah kician tak tetti a thau a tha om in ah thu khen leh a lungkim lo pawlkhat a om hang court te i lamah mi ding zaw ding. Court te i thukhensatna lamah mi pai leuleu ding. Gentehna Trump in hong ngah, Trump in zo kik, zo ci ni, hi tua teng gentehna denai ci in ah a lawsuit na teng pen kisimkhia leh, ai kei leh guktak, voter fraud om hi ci in ah tua dan omte hong kilak thei hi leh, Supreme Court ahi zongin ah tua tengah tua pen man lo hi man tua dan hi ci leh pen bel, US gam sungah a lungkim lo hon khat bel om dingin ahi zongin ah min bel tua i Supreme Court i thukhenna lam zui dingin kei bangin mu ing. In ahi a kitomna le ei Kawl pau in ci lehang sanda pia ei ken ei pa lungphona bel tawlkhat bel om veve kha in cin maw. Ahi zong ah, gambuai zah ding liang, ai kei leh kisiatna ding zah liang in ah om in um keng. Tua leh, Joe Biden zo hi cih thu om leh Trump te lam panin bang ci dan, reaction dan om thei no mah leh. Lam khat pan ci lehang bel kei bangin, President Trump in hoihtakin ah letkhan sang thei dingin um ing. Bang hang hiam cih leh tu laitak pen kidemna a hua a vote pen clear nai lo hi mai in ah ama pau teng a paupau hi in maw. Bei nai lo hi, kingah kik thei lai ding hi. A zenzen in ah kingah, ngah nawn kei ngei cih leh aman zong bel a guallelhna sang dingin kei bangin mu ing. Bang hang hiam cih leh dena ka cih dan khat a US te i president ai kei leh political culture limlim a pen tua banga, gentleman vai mahmah ci ni, zianci mahmah a ki transfer panmun kil le apna khawng om den aih te maw. Tua dan in ah kitom dingin um keng bang, tua dan ah, tua ban ah ka theih khialh kei leh zong news pawlkhat khawng ah zong a beisa a, President a sem lui George Bush te pawl khawng Republican Party panin maw. Tuate khawng bangin zong Joe Biden pen congratulation khin a, bawp pe khin uh aih te, Trump in zong amah in a lel a, a kikhensat, ai kei leh a bang khat thukhenna a ngah zenzen leh zong hoihtakin ah sang thei dingin kei bangin mu. Lungdam ngei, lungdam ngei, tua hi leh. Tua hi leh, Kawlgam lam tawh kisai tawmkhat kigen panin i hun zong a bei ding ta in ah. In ah Kawlgam kiteelna pen tun, kei zakna bang la a manta dan a za kai ve. Tua hi cianga tua hi leh kuan ngah a, kuan ngah lo a, koici dan om a, tua ciang i Zogam lam banga, ei mi sung banga a ngah kua bang teng hi a leh cih tawmkhat gen lai dih ve le. Kawlgam lam tawh kisai zong, Kawlgam lam a ten kei sang zong tel zaw phial un cin ahi zongin ah, i Kawlgam politics bel a tuampi khat cin hi. In ah tu laitak Kawlgam bup ah pen me san dah ne ci in ah 508 om maw. Ahi zongin ah a thu tuamtuam hang tawh gam bit lohna hang ahi zongin ah paulap tuamtuam hang tawh 475 mun ah kiteel tua pen MP a thel lotdaw, au lotdaw, inn tung inn nuai maw. MP ne a ding, state a ding lotdaw, region a ding lotdaw ah cih bang dan in ah tua teng ah a kiteel hi in ah a kiteel khak lohna pen pi myone township 15 le partially cancel ci in ah township pawlkhat kiteel veve, a ha a khenkhat pawl a kiteelna kinei thei lo 41 bang om veve. In tua sungah pen UEC ci in ah Union Election Commission te i thupuak rupulakna lian bel hi kei in tuni ciang kei theihna dan ah NLD in pen tua sungah parliamentary seat a pen 389 ngah mate. In tua bang hi leh pen a kiteel lak 475 sung pan teh lehang pen 81%, 82% kimah gambup ah a zo lumlet uh suak NLD in. Tua hi in ah pawlkhat bel gentehna na Kachin Pyine khawng USDP pawlkhat in zo kiaukiau sim loh pen Sian gam sungah ei minam Tayanta party khawng in zo kiaukiau sim loh pen NLD in a buluah tangial hi. Tua hi leh nidang in ah tua NLD in ah a masa kiteel lai in ah le tua kiteelna bangzah kilamdang e, tua tamzaw e, nidang a a masa pen tamzaw le. 2015 sang tua tamzaw maw. Tua tamzaw lai maw. Tua tamzaw lai. Ok. Lungdam ngei tua hi leh cik ciangin ah hih kumpite hong ki-ap ding ang koici pai ding e le a ban pen. Kawlgam pen January kha a ka theih tua lian pen a ki-transfer lian uh pen ka theih khelh kei leh January kha bei maw le February kha sung maw le theih lian keng in ah, Kawlgam tawh kisai politic pen kei gamla pian suak ve hang maw. Ahi zongin ah ka theih mahmah khat a bel tua a luite pen January kha a pen lotdaw khat tam, lotdaw khat bei om lai te January kha bel hi lo ding ahi ve maw. Aw. Tua hi leh i Zogam lam ah leh Tedim Tonzang cih bang ei mi kampau lam zaw deuh ei theih ban ding ci veng ne hong zai luliang eh ciangin ah Tedim Tonzang lam ah leh bang party in ngah koi bang dan ah mai ah leh. Den ai cih dan in ah gambup ah pen NLD in a buluah ahih mah bangin ah ei Khamtung zong, ei Khamtung ka cih ciangin ah, Chin Pyine maw, Chin State maw. Chin State. A kip hiam bel thei khangin kei thuzak dan ah NLD in a buluah phial hi. Tonzang ah mun, Amyotha ah khat a ngah le Khalkha ah Pyine ah CNLD in a ngah sim loh. Cin hi, tua ciangin ah Tonzang ah bel Pyine ah mi, Pyine ah khat, Amyotha ah khat ngah maw. Tua ciangin ah Khalkha ah Pyine ah khat. Tua sim loh pen NLD in a ngah gai dan hi. In tua ciangin ah Tonzang ah lam hi dan in gen leng Tonzang ah pen mun li om in ah tua lakah NLD in nih ngah, ZCD in nih ngah. Tedim ah pen mun nga om in ah a vekin NLD in luak. Khalkha ah pen, Falam ah pen mun li om in ah a vekin NLD in luak. Khalkha ah pen mun nga om in ah khat pen CNLD in ngah in ah mun li NLD in ngah maw. Thantlang ah zong mun li om in ah a vek ah NLD in a ngah. Tua ciangin ah Mindat ah zong mun li om in ah a vek ah NLD. Kanpetlet ah zong mun li om in ah NLD in ngah khin. Matupi ah zong mun li om in ah NLD in a ngah khin. Tua ciang Paletwa ah zong mun li om in ah NLD in a vek a ngah. Tua dan a, a Zo lum le tuh hi tu tung pen. Aw, nidang sanga khauh pai zaw suak mawk ai ve maw? A khauh pai zaw mahmah dan hi. Tua hi leh, aw, lungdam aw e, tua hi leh. Gam sungah bel thu nawngkai bel bangmah om lo hi maw? Kitheihna ciangah bel bangmah om sam kei, ahi zongin ah, denai cih dan in ah, a gualzo lamte a dingin bel gualzawhna san nopin maw? A gual lamte a dingin bel gentehna in ah, mipite in ah vawhkhiat uh pen, antang ip khat tawh a kipiak man hi, sum piak man hi, tua dan, tua dan hi cih bel a om ngei na ci ni. Lam khat pan ci lehang, dena American te i politic i gen dan khat in ah a gen hi lehang, a tua nangawn pen golh guk pia a vawh a kikhia hi, a kici thei ding dinmun ah a kigen kawikawi hi. Ahi zongin ah tua zah liang a, a sial luatna om lo in kei bangin mu ing ei. Lungdam ei, Sia Suanpi, tuni in ah hih bangin ah Good Morning Zomi Channel ah hun nuam i ngah khop lungdam mahmah ing ei. America gamvai ahi zongin ah, Kawlgam thu ahi zongin ah, nangmah nong gente zang nopsa mahmah ing ei. Tua hi leh, kam khat kam nih i mite a diakdiak in ah, Kawlgam lamte ci phadeuh ni ei, ei mi sungah, gam khantoh nading a deih vive kiteelna ahi mah bangin ah, gam makai thak ding a ngah, kuan ngah hiam cih bel mimal in zong bel ken thei tuan keng in ahi zongin ah, tua a ngah thakte bangci dan nang hanthawnna, thapiak nopna na nei a leh. Hi lungdam ei. A masa in ah, i Zogam ahi zongin ah, i Kawlgam sungah i lunggulh mahmah mate in galkap kumpi panin ah mipi deihna tawh kizui a gam ki-ukna cih gambup khempeuh, ei Zomi bek hi lo in Kawl gambup khempeuh in i lunggulhna hong kilang in ah, tu tungin ah NLD a kici, National League for Democracy a kici in ah, mipite i bulphuh a gam lamna, ahih kei leh gam makaih nading tawh kisai in ah kiteelna hong zo ahih manin ah nakpi takin zong lungdam hang. Tua banah i Zogam sungah zong mipi in ah i mit nakpi takin ah minam vai le i gam vai, tua ciangin ah Pasian vai ah i mit tampi tak, a dangin ah a kihong kei ka cihna hi kei in ah, tu tung ciangin ah zong i mite i pilna, ahih kei leh i mite i thutheihna pen a nak thupi mahmah hi ci-in ah kimu thei hi. In tua takah i mite in zong a hong teel a, a hong muan a, a hong teel teng mah in a hong ngah. Lam khat pan ci leh hih danin gen lehang, a ngah dingah pilna siamna a nei, ahih kei leh mipi muantak a cingte mah in zong a hong ngah ahih manin ah, hih teng tungtawnin ah, Good Morning Zomi tungtawnin ah a ngah MP khempeuh, hong lungdampih ung cih tua zong hong pulak nuam ing. Tua hi takteh i mailamah i Zomi le i Zogam a dingin bang sem thei ding i hi hiam cih pen hong thupi ding. Khatna, kei pen mipi palai hing cih i lungsim a koih ding. Bang hang hiam cih leh a beisa hun in ah, mahsala hun ahi zongin mataw, galkap hun sung ahi zongin ah, ulian nasep a pen, ulian panmun pen ulian nasep a kisem ci ni. I nuai a te i thu mahmah kingai lo, ahih kei leh i nuai lam a te i thuakna khawng a deih a duhte uh kiphawkpih lo. Kei thu nong ngaih ding uh cih lungsim kinei. Tu hun takte democracy a kikhel ahih mah bangin ah, i nuai a om, ahih kei leh ei pen hih ciang a hong tun pen i mipite hi cih i phawk, i mangngilh loh ding a leh amaute i kisap leh amaute i tangsap teng pen i et ding. Tua in mipite i palai taktak hi. Mipite i hong gensak uh thute ka gen ding hi. Ahih kei leh mipite kisap thute ka gen ding hi, ka ngen ding hi cih pen i lungsim a neih huai ding hi. Bang hang hiam cih leh ei mite in ah, kei kisap hi lo zaw in ah, i mipite i kisap i gen theih takteh i gam hong khangto mahmah ding hi cih tua khat. Tua ciangin a nihna, bangbang ahi zongin, midangte in bangbang a hong ci zongin, ahih kei leh midangte in bangmah in hong ciapteh ut kei phial zongin, ei le ei i min pen bang kici i hiam cih pen, i phawk tek ding. In gentehna ei le ei i kiho ciang ei Zomite mah kici hiam. In tua pen a mawk, a kimawk cih hi lo, i lungsim tawngah a om manah a kici hi mawk hi. I lungsim tawngah om lo khat ahi kei hileh pen a kingaihsun kei ding ahi. I lungsim tawng khatah i sisan a om manah a kici hi na, tua khat pen i minam cih i phawkna, i kiphawkna maw. Tua ahih manin ah i Zomi hihna ahi zongin, i Zomi a tangzai nading, i Zomi a let semsem nadingin ah tua pen sep ding thupi ding hi. Bang hang hiam cih leh Zomi let nading i cih tak ciang Pasian niamsak ding cih bang hi lo zaw. Pasian le Zomi pen teel ding nam hi lo in ah, Pasian nungah Zomi koih ding cih zong hi tuan lo mate. Tua tegel pen khat zawzaw teel ding hi lo. A nih ah a kinusia thei lo thu khat hi in, tem le pai bang ah bang. In tua banah i Zomi i kicihna tak ciangin ah midangte i neusakna ahi lo mah bangin ah ei hihna khat pen dan ai cih dan i lungsim khat a om gige khat, i sungtawng a om khat pen mite in ah recognition hong pia un i cihna bek hi lel mate. In hong theihpih un, ko tua hi ung ci-in ah i kigenna hi in ah, tua ahih manin ah hih pen a sia lua hi lo. Ahi zongin, ahi bangin ah, a sia lua ahi lo mah bangin ah, minam vai uk luat man zong hi lo. I hihna a kigengen lel hi ci-in ah, tua ahih manin ah tua hong pai ding i Zomi MP ten zong khatna i gam i lei ah i mipite i kisap tangsap teng hong en, hong mitsuan, hong vanpih dingin ah mipite in hong lunggulh ung. Tua mah bangin ah i mipite in ah, i mipite pen no mah tawh kibang a, minam khat kibang ahih manin ah no zong na sunga om, ei le ei i kiho tak cianga ei Zomite i kicih mah bangin ah mundang ah zong mite tawh na kiho ciangun ah ei sung bek hi lo in ah midangte sungah zong i lungsim tak i pulak ngam a, ko tuate hi ung ci-a i kigen ngam ding cih tua ken ka gen nop thupi pen hi ci-in ah lungdam ei le Sia Khai. Lungdam ei le Sia Suanpi. Nu le pa u le naute, tuni-a i zak Good Morning Zomi Channel panin ah America gam thu ahi zongin ah, Kawlgam kiteelna thu ahi zongin ah i zakte a kuamah takin zong tha ngah ding zong telsiam thei dingin lamen ing. Tua mah bangin ah diakdiakin tu laitak America gam sungah kiteelna pen thunawngkaipi tawh kibat hangin ah maikha December ciangin ah thukhenten hong khen peuh leh America gam sungah hun khat sungin kumpi nih ci bang thei lo ding a, khat bek mah hong om ding ahih ciangin ah tua pen, tua hong khensat kumpi pen mah i san a i zuih ding tuang hi lel ding hi. Pasian deih pen mah hong kilang lel ding ahih manin ah a ngaksiam thei dingin Topa'n kuamah peuh thupha hong pia ta hen. Tua bek tham lo in ah, Kawlgam ah zong tu laitak kiteelna zong man khin ta, tena Sia Suanpi hong pulak mah bangin ah i Zomi sungah zong honpi khat in kingai ahih manin a diakdiakin ah Tedim Tonzang pan, ahih kei leh Falam Khalkha, Zogam bup a makaite in ah i gam khantoh nading, i mipi kilaptoh nadingin ah a ngah panmun, a ngah khempeuh in ah hanciam a nong mainawt ding uh i mipi in ah hong lamen hi cih tua gen beh nuam ing. Tua ahih manin ah nu le pa u le naute, hih Good Morning Zomi Channel a en khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, hoihsa i deih leh, bang e, follow na bawlsak un, subscribe na bawlsak un YouTube channel ah, tua leh mailam ciangin zong no kiangah zong hun zui in hong tung ding hi cih tua hong gen nuam ing. Topa'n hih hun suang kihel mimal khat ciat le a na ngai kha khempeuh tungah Topa'n a thakin thupha hong pia hen la, maikal tu bang hun ciangin zong kimu kik ding hiang cih tua teng gen nuam ing ei. Lungdam ei, Topa thupha maw. Good Morning Zomi Channel pan no sia tung ei.